Co tam majówkowi grillowcy? Witam pięknie na początku maja. Pogrillowane, kiełbasy popieczone, żeberka Kraków, gorzoła, piwo wypite. Odpowiadam na żywotny apel społeczności. Piszecie do mnie Niklaus. Kurwa, kiedy ważenie? Dzisiaj przypomniało mi się coś, co robiło się bardzo często u mnie w domu, a tu jeszcze o dziwo na kanale tego nie było. Po śląsku to się nazywa eierkuchy. Wy może znacie to jako racuchy, chociaż nie wiem, czy to dokładnie jest to samo, bo eierkuchy to ludzie mówią albo na takie placki, albo po prostu na naleśniki zwykłe, no bo jak mówi nazwa eier, czyli jaja, kuch, czyli ciasto. Myśmy to w domu nazywali po prostu placki z jabłkiem, bo jest to nic innego jak placki z jabłkiem. Co do takich eierkuchów, placków z jabłkiem, może jeszcze jakieś są inne nazwy, dajcie znać. Potrzebujemy mąka pszenna, jabłka, ja mam sztuk 3, świeże jaja prosto od krowy, mleko prosto od kury, cukier puder potem do posypania, smalec do smażenia, no bo to się tak tradycyjnie, tak samo jak na przykład rolady, czy schabowe, czy karminadle, smaży się na smalcu. Ale prawdopodobnie jakby to zrobić na oleju, to też nie przyjdzie do domu komisja i nie wysiedli was na Kamczatkę. Ale pewności nie mam. A i jeszcze jedna dość ważna rzecz, żeby były bardziej pulchne, trochę proszku do pieczenia się przyda. Pierwszy ważny ruch, jaki ja tu czynię, trzeba obrać jabłka. Skóry można zjeść. Bo to źródło witamin. Nie przesadzajmy z estetyką, bo to nie idzie na wystawę do muzeum i do brzucha. O, że się narobiło. Teraz te 3 piękne jabłuszka trzeba wydrylować z tych gniazd. Fajnie jak macie do tego jakiś ekstra sprzęt, ja nie mam, ale mam fajny, długi nóż. Dobra, tam to się zje. A ja mam jeszcze jedno. Żeby nie zmaścić do końca tych jabłek, to ja po prostu sobie je przekroję pierw nożem, bo zależy mi na tym, żeby były całe takie fajne plastry. A potem wykroję te środki. Tak to zrobimy. Mam fajny, ostry nóż. A z tego też weźmiemy w tą stronę przynajmniej. O. Będzie ze 3 siup, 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 siup. Słuchajcie, robię to pierwszy raz. Także musicie, tu profesjonaliści muszą być bardzo wyrozumiali. Bo się zamknę w sobie i już nigdy więcej nie zrobię. Teraz sobie biorę nożyk i myk. No to tylko tak potrwa ze 3 godziny. No ludzie, koronkowa robota. Mógłbym to robić zawodowo. Będę mieszał dzisiaj w maszynie. Z 2 szklanki takie mąki. Wiadomo, dla każdego szklanka znaczy co innego. To trzeba czuć, to trzeba na oko. Jak będzie na przykład za leiste, zawsze możemy dodać cukier ze 3 łyżeczki. Opa, jaki bogaty. Oho, cukier ma. Jajca, w sumie wziąłem 3, miały być 2. 2 jajca, żeby tego teroski nie zepił. O, ale szpikol. Siup jedne, siup drugie. Proszek do pieczenia, łyżeczka. Szklanka mleka. Myk. I jak będzie za rzadkie, to damy mąki. Będzie zbyt rzadkie, nie zaraz. Za rzadkie, to dodamy mąki. Za gęste, to dodamy mleka. No. Teraz korzystając ze wszystkich osiągnięć cywilizacji zachodniej, proszę Państwa, i światła, kamera, akcja. Można dosuć jeszcze kapeczkę mąki i czadu. Przełazimy w rejony kuchenne. Ogień w okopie. Tu sobie daję jabłuszka i na patelnię rzucam smalec tak. O! Nie ma co oszczędzać. Niech się fajnie rozpuści. No i co? Mamy ten smalec rozpuszczony. Biorę sobie jedno jabłuszko, zanurzam w cieście. O kurde, pół mi się oderwało, ale to nic. Wiecie co, lepiej to robić ręką, bo jednak co ręka
to ręka. A ręka, jak wiadomo, rękę myje. Cyk. Myk. Siup. O, kidło mi. O, myślę, że... O, ho, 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 ho. No o to chodziło. Pięknie. Puchną w oczach. O, jakie ładne. Oj, oj, oj. Ho, ho, ho. Tu już sobie szykuję miskę z papierem, żeby się odsączyły trochę z tłuszczu, bo bez przesady. Myślę, że pierwsza partia może być już wyciągana. Oczywiście można sobie zrobić bardziej takie spieczone, ale ja bym ich tak... Ale ładne. Proszę. Ja bym ich tak fest nie skwarzył. Tego tu trochę przychyciło, bo on był na pierwszy ogień i największy ogień. Ciasta nie żałuję. A co? Nie, no ten to jest... Hopie, 3 gwiazdki Michelina. Michelena. Coś tam. Bierzemy. O! Dobra, tu je możemy jeszcze trochę przycisnąć tym papierem, jak nie chcemy. Jak chcemy być fit, żeby nie było tak tłusto, no przyznajcie, nie piękne? No piękne! To musi być posute cukrem, pudrem. O! Dokonuję testu. Mięciutkie, puchate. To jest ten babciny smak dzieciństwa. Nie przedłużając, polecam. Eierkuchy, placki z jabłkiem, racuchy. Zwał jak zwał. Jakie to pyszne. Zostawcie łapę. Za niedługo zaś coś zrobimy. Nara.